Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Pertama kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Bapak-bapak. Bersyukur itu harus betul-betul kita perhatikan. Kenapa kita diwajibkan ketika sholat fardu niku membaca surat Al-Fatihah. Itu wajib. Karena itu termasuk rukun. Kalau surat Al-Fatihah itu nggak dibaca, sholatnya nggak sah. Maksudnya adalah kita ini memang diperintahkan banyak bersyukur. Berapa kali kita membaca Alhamdulillahirabbil alamin terus. Gitu, rong rakaat alhamdulillah, telung rakaat alhamdulillah, patang rakaat alhamdulillah. Nah, kemudian kita juga diperintahkan membaca juga surat Fatihah di dalam salat wajib. Salat sunnah. Gitu, qobliyah ba'diyah. Salat napa melih? Tahajud. Salat sing rakaate akeh niku salat raweh. Semua salat harus di dalamnya ada suratul Fatihah. Nah, artinya apa? Kita itu disuruh menegakkan salat itu dalam rangka bersyukur kepada Allah. Nah, salat itu adalah bentuk daripada rasa syukur kepada Allah. Nah, maka kalau kita mengingat bahwa kita diperintahkan salat pada awalnya itu 50 waktu, satu hari satu malam. Ya memang kita diperintahkan banyak bersyukur. Supaya apa? Lah di sini Pak. Kita itu sering baca Fatihah. Sering mengucapkan Alhamdulillah. Ya, bahkan setiap habis sholat disunahkan membaca Alhamdulillah. Pengbiro, 33. Ya Allah Pak. Subhanallah. Boleh. Boleh. Karena apa? Kata Allah, ya, manusia, aku hidupkan itu satu. Bersyukurlah, diurip ketok niku jenengan wis kudu matur nuwun. Matur nuwun tok niku nak kula kurang matur sembah nuwun kalih Gusti Allah. Diurip ketok niku. Sampeyan diurip ketok wis harus banyak bersyukur, banyak berterima kasih. Maka Allah berfirman di dalam hadis qudsi, "Man lam yaskur ala na'mai." Barang siapa aku hidupkan, kemudian dia tidak berterima kasih kepadaku, diuripke mawon lho Pak, ya Allah Pak. Niki jenengan dereng diparingi kenikmatan yang lain. Diuripke del, kemudian duwe mata, duwe kuping, duwe akal, duwe sikil, rupane gendah. Kemudian apa kata Allah? Kamu wajib bersyukur. Niku sampeyan niku diwajibkan bersyukur sebelum Anda punya duit. Duwe omah. Niki Allah berfirman, ya. Niki, wallahu ahrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Wa ja'ala lakumus syam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Itu pertama kali Bapak kula panjenengan diperintah bersyukur itu sejak bayi, sejak lahir Pak. Ya Allah Pak. Mula bapak jenengan, tiang sepuh jenengan, tiang sepuh kula gitu nak bergadah putra syukuran nggih. Alhamdulillah. Kalimatnya ada di dalam surat An-Nahl ayat 178. Aku mengeluarkan manusia. Wallahu ahrajakum kata Allah. Dan Allah mengeluarkan manusia. Ahrajakum min butuni ummahatikum. La ta'lamuna syai'a. Wa ja'ala lakumus syam'a. Kemudian aku memberi kamu telinga. Wal absor mata. Wal afidah akal. Hati, kecerdasan. La'allakum tashkurun. Kata Allah. Sejak bayi kamu itu harus sudah menjadi orang yang bersyukur. Niku gek diurip ketok. Sejak kecil Pak kita diperintahkan banyak bersyukur. Banyak bersyukur. Masya Allah.
Maka Allah mengancam, man lam yaskur ala na'mai, kalau kamu aku hidupkan tidak bersyukur, falyahrut minas samai, maka engkau tidak pantas menjadi hambaku. Seakan-akan begini loh Pak. Gusti Allah niku dalam kalimatnya, dalam firmannya, aku nguripe kowe kok kemudian sampeyan niku mboten berterima kasih, mboten bersyukur, mboten salat. Lah niki mau kaitane mau. Karena salat itu bentuk rasa syukur. Kok jenengan mboten salat, berarti mboten bersyukur kok. Gusti Allah niku gelo nguripe sampeyan nun sewu. Ya Allah, Pak. Gawe gelo Gusti Allah. Jadi jangan sampai kita itu sejak awal wis gelakno Gusti Allah. Masya Allah, Pak. Niki Al-Qur'an iki kesuwun. Kita diperintahkan bersyukur karena kita diberi mata, diberi telinga, diberi akal. Pun. Ojo meneh sampean mengko bisa melaku, bisa melayu, mripate iso nggo ndelok, kupinge iso nggo ngrungokke, akale iso nggo mikir, maka Anda lebih bersyukur lagi. Apa meneh sampean mengko luwih gede. Fungsi akalnya, kecerdasannya lebih hebat lagi. Terus sampean bisa menikmati lagi, bisa melayu, bisa melaku. Wah, tambah bersyukur. Maka bersyukur itu semakin tambah usia, Pak, semakin banyak. Jenengan niku nak setiap tambah umur harus tambah syukurnya. Ya Allah, mulai dihitung sampean. Saya ini tambah usia, tambah banyak sholat, banyak sujud atau enggak niku hitungannya. Karena sifat, sikap, bentuk rasa syukur niku yang paling pertama niku jenengan sregep sholat. Pun niku. Kemudian memang ada amalan-amalan ibadah sebagai bentuk rasa syukur yang lain. Thalabul ilmi ini bentuk rasa syukur. Karena Allah menurunkan agama harus disikapi dengan rasa syukur. Caranya apa? Pelajari itu agama. Allah menurunkan Al-Quran, Pak. Ini nikmat nih. Nak mboten nonton Al-Quran. Kalau Allah tidak menurunkan Al-Quran, tidak mengutus Nabi, maka tidak ada masjid. Tidak ada tempat ibadah. Tidak ada kedamaian. Yang ada adalah hukum rimba. Manusia seperti binatang. Sing ngendika Gusti Allah. Kalau manusia itu tidak diberi Al-Quran oleh Allah, tidak diberi petunjuk, ini kan petunjuk kehidupan. Manusia seperti binatang, Pak. Sebelum Al-Quran diturunkan, bocah cilik-cilik sudah disembelih, ditanam hidup-hidup. Manusia niku nak ana wong kepengin wong wedok wis garik narik pun. Aku seneng mbek wong wedok kiai pun garik narik. Bar buang, seneng meneh kaya pitik. Seneng doyak. Nyenengi pitik liyane doyak meneh, bar tinggal. Tapi Al-Quran diturunkan, Nabi Muhammad diutus menjelaskan isi Al-Quran. Kemudian ana wong niku do wedi Gusti Allah numindake hukum-hukum syariat, lalu yang terjadi seperti ini sekarang. Ojo meneh sampean narik wong wedok, jawil nomon iso dadi masalah. Nah ora ana alesane nek jawil bojone wis dinikahi, ya enak. Nek jawil wong nang dalan-dalan wae cekal polisi sampai 6 bulan, setahun. Bapak Ibu, itu tadi adalah pembukaan ya. Mari kita memasuki materi yang sangat penting. Ya, saya bacakan satu ayat yang bersumber dari surat At-Taubah ayat 84. Ini ayat mari kita renungkan. Ya, kula bacake a'udzubillahi minasyaitonirrajim, satu ayat saja. Wala tusalli ala ahadim minhum mata abadan. Wala takum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasikun. Shadaqallahul adzim. Satu ayat mawon, Pak. Kita bahas satu ayat ya, sampai selesai. Insya Allah tidak lama-lama. Bapak yang dirahmati oleh Allah, isi daripada ayat ini, Pak, kita dilarang sholat jenazah. Kita dilarang nyolati nek ana wong mati. Jenazah toh. Kalau ada orang mati, orang itu adalah orang munafik. Jenengan dilarang nyolati. Kula bacake artine nggih.
Dan janganlah kamu sekali-kali. Kula jenengan iki lho. Ini petunjuk, ini perintah. Isinya larangan. Jangan kamu sekali-kali, termasuk Nabi Muhammad. Ini menyembahyangkan jenazah orang yang mati dalam keadaan munafik. Nah, ana wong munafik mati, jenengan kula dilarang nyolati, Pak. Niki. Dan jangan kamu mendoakan di kuburnya. Wala takum ala qabrihim. Kula baleni nggih. Jangan sekali-kali kamu sholat jenazah untuk orang yang mati dalam keadaan munafik selamanya. Kalimat ini, wala tusolli ala adi minhum mata abadan. Abada selamanya. Selamanya. Ini larangan ini Pak, keras Pak. Kita kalau kita melanggar dosa. Ya, dosanya kaya apa? Wah parah niku. Innahum kafaru billahi wa rasulihi. Sebab wong munafik niku. Kenapa orang itu disolati? Sebab dia itu kafir terhadap Allah dan Rasul. Saya ngendika Gusti Allah. Innahum, karena orang yang munafik itu waktu hidupnya dia telah kafir kepada Allah. Kafaru billah, mengingkari Allah wa rasulihi. Wa matu wa hum fasikun. Nah, ketika dia mati disebut oleh Allah, dia mati sebagai orang fasik, sebagai orang jahat. Jahat kepada siapa? Kepada Allah yang menghidupkan. Setelah nama badan ini mau. Niki. Betul. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita tentu akan mencari. Al-Quran ini lengkap, napa kurang? Lengkap. Agama Islam ini sempurna, napa cacat? Sempurna. Kenapa kita diperintahkan, dilarang, ojo sekali-kali nyolati wong munafik? Berarti wong munafik niku nyun sewu. Ono, gitu. Ada. Kula tak tanglet nggih. Ini ayat ini turun pada zaman Nabi, apa turunnya wingi tahun 2022? Zaman Nabi. Pada zaman Nabi niku, Pak, Nabi diutus itu, ya, orang kafir berah akeh, orang munafik banyak. Nah, kalau zaman Nabi, orang munafik banyak. Nalika Nabi diutus, Nabi sudah berdakwah, Pak. 10 tahun ketika ayat ini turun. Orang munafik banyak. Nah, zaman Nabi akeh wong zaman Nabi, akeh wong munafik. Zaman saiki wong munafik ora ana apa tambah akeh? Masya Allah, Pak. Tambah akeh. Ya Allah, Pak. Nah, ini kita bicara materi pelajaran, bukan bicara orang di mana-mana. Pak, niki ayat niki, Pak. Kira-kira nak jenengan ana larangan, jenengan wani jalani napa wedi jalani? Larangan no. Mboten wani. Larangan iki. Ya Allah, Pak. Tidak berani jalani. Mula aja sembarangan sampean nyolati wong. Diteliti riyen, Pak. Kalau orang ini menunjukkan ciri-ciri lah niki maki pertanyaane panjenengan. Wong munafik niku ana cirine. Di dalam kehidupan ini, Pak, semua ada ciri-cirinya. Ciri-cirine nak meh hujan mau ciri-cirine durian niku apik isine iso dititik. Nggih. Ciri-cirine wong genah mbek wong ora genah jenengan ngerti lah. Nggih, ora usah dicedak-cedak. Nah, kita ini ngaji, Pak, setelah nanti jenengan paham untuk kepentingan diri Anda. Makanya nak jenengan buka surat At-Taubah. Ya ayyuhan nabi jahidul kufar wal munafikin. Nabi dan tentu orang-orang yang beriman. Nabi, wong mukmin, kowe kudu bersikap tegas. Ini perintah Allah terhadap orang munafik. Kamu harus tegas. Bab dunia niki kacau, Pak. Agama niki kacau. Mergo onone wong munafik ini kacau. Maka harus diteliti, ditilii ciri-cirinya dititeni. Kemudian disikapi. Bersikap apa? Tegas dan jelas. Kamu munafik kok? Mati ra salati. Niki perintah Gusti Allah lho. Mboten ngendikane kula lho, Pak. Lho,
Mboten ngendikane kula nih. Ojo salah paham. Sing ngomong sapa nih? Pak Faiz ojo. Gusti Allah, Pak. Di sini. Oke. Sekarang kita Bapak mau jenengan tanglet toh. Bagaimana ciri-cirinya? Nah, kita buka Al-Qur'an kan? Masa aku nerangke ciri-ciri wong munafik niku sak karepku, menurut pendapatku ya ndak boleh toh, Pak. Lah kok lancang itu. Barang siapa memberikan keterangan, memberikan penjelasan tidak berdasarkan Quran dan hadis. Wah niku pertama mlebu neraka. Lah kula niki tidak mriki ora kepengin mlebu neraka, Pak. Kula sing diterangke kudu bersumber dari Al-Qur'an. Oke. Diterangkan, Pak, di dalam Al-Qur'an bagaimana tah orang munafik itu ya di sini, Pak. Ya. Ciri-ciri orang munafik ya, di dalam surat An-Nisa 142. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal munafiqina yuhadi'una Allah wa huwa hadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Ya, yura'un nas wa la yadhkuruna Allah illa qalil. Kula bacake mangke diterangke. Sesungguhnya orang-orang munafik niku menipu Allah. Niki sing ngomong Gusti Allah. Firman Allah. Oke. Kemudian kita lanjutkan ya. Dan Allah akan membalas tipu dayanya orang munafik. Lihat, Gusti Allah ini rumangsa dihapusi mbek wong. Orang itu disebut orang munafik. Kemudian Allah dalam kalimat, aku bakal bales. Sapa wong wani ngapusi aku, bakal tak bales. Dan apabila mereka berdiri untuk salat, mereka berdiri dengan malas. Bapak, niki lho, ciri-ciri ne wong munafik di dalam Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 142 diterangkan ciri-cirinya orang munafik niku berdiri sholat tapi males. Niki Al-Qur'an bukan karangan. Definisi orang munafik makin masih banyak. Ciri-ciri orang munafik pertama males sholat. Sholat males sholat bu bolak-balik bodoh. Ya, oh ya. Ini Quran diterangkan untuk orang Islam. Nun sewu nggih. Betul. Betul. Ana wong niku kudune salat. Karena wong ngaku tapi kok males salat. Di Al-Qur'an disebut orang munafik. Wong Islam niku kan wajib salat toh. Karena niku rukun Islam kan. Kita syahadat salat. Lah kok ana wong males salat? Al-Qur'an menyebut orang innal munafiqina yuhadi'una Allah. Sak temene wong munafik niku wong sing ngapusi Gusti Allah. Lah Gusti Allah ngendika, mengko aku akan bales. Lah wong kok disebut kalimat menipu itu apa begini, Pak? Ana wong niku ngaku Islam hanya dengan asyhadu alla ilaha illallah. Ada orang mengaku Islam. Aku wis wong Islam mergo aku syahadat. Mboten tepat, keliru sampean. Karena wong nak ngaku Islam niku ora gur siji. 5. Nggih. Arkanul Islami khamsatun. Rukune dadi wong Islam niku 5. Pertama kowe wis syahadat. Syahadat to urung. Nah niki lho. Akeh to wong syahadat. Nah salate pripun iki? Posone pripun? Zakate pripun? Haji nak mampu. Nah niki lho. Nak wong ngaku Islam dengan 5 hal, Pak. Mboten dengan 1, tapi dengan 5 rukun. Niki pun cetone. Ciri-cirine wong munafik niku gur ngaku syahadat, terus ngaku Islam. Aku wis Islam kok. Aku wis Islam kok. Dulu ada orang menemui Nabi, "Ya Rasulullah, saya orang Islam." Langsung dijawab, "Belum." "Loh, saya orang Islam." "Belum." "Ya Rasulullah, aku orang Islam." "Belum." Lalu diterangkan, "Kenapa kamu belum disebut orang Islam?" "Karena aku enggak melihat kamu sholat." Buktikan dulu bahwa kamu niku sholat. Nah, sholat bisa entok, ya ora sholat niku ping 5. Sholat dhuwur, tetep boten bisa diterima. Adil loh. Jadi ada orang, Pak, ngaku wong Islam. Tidak diakui oleh Nabi. Bahkan Nabi tidak mengakui karena ada petunjuk dari Allah. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimumin. Hanya di antara manusia ini mengaku beriman kepada Allah, mengaku beriman kepada hari kiamat, mengaku Islam. Wa ma hum bimumin, tapi Allah menolaknya. Lalu Nabi mengambil petunjuk Al-Qur'an ini dengan sikap tidak mudah mengakui orang yang mengaku Islam. Dites dulu. Diteliti dulu. Nah,
Ini memang petunjuk. Kita harus teliti, Pak. Orang iso wong ngaku Islam terus dianggap Islam, dia bisa. Lho kowe wis syahadat iya, kowe wis syahadat. Lah salat sampun, dereng lah monggo salat riyen. Poso sampun, dereng lah poso riyen, ngoten lho. Diajak poso. Nak kowe wis syahadat terus salat, poso terus zakat, mampu lunga kaji, ya kowe Islam. Begitu. Nah, di sini, Pak. Jadi Pak, ciri-ciri orang munafik diterangkan ya. Satu ya, males sholat. Idza qamu ila sholati qamu kusala. Kula tak matur nggih, ana wong sholat niku. Tapi sebetulnya dia itu orang niat sholat. Ana napa mboten? Ana napa mboten? Ana, cepet jawab. Ya jenengan jawab niku. Ana wong sholat niki, ana wong sholat, lunga ning masjid. Ninggalke omah, metu teko omah, lunga masjid, sholat. Tapi sakjane niki aras-arasen, Pak. Kepeksa. Engko nek ora salat bojone nesu. Engko nek ora salat riko mbek RT-ne, riko mbek RW, riko mbek tangga. Ah salat ah. Oh piye aku nek ora salat. Nah, salat kok piye? Salat itu karena aku ki wong mukmin kudu salat. Kesadaran itu, Pak, yang Gusti Allah ngawasi. Ya Allah kewajiban. Karena aku diuripke mbek Gusti Allah kudu bersyukur. Bersyukur ya bentuk sholat nih, Masya Allah. Jadi Pak, ciri-cirinya disebutkan di dalam Al-Quran. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Ya, orang munafik itu males sholat. Sholat males sholat. Gitu. Nah, kemudian apa? Yura'un nas. Kalau toh dia sholat itu karena manusia. Karena didelok menungso. Riko me menungso. Yura'un nas. Karena biar dilihat manusia. Terus dianggap wong Islam. Ono wong sholat. Tapi ria. Itu juga termasuk. Sholatnya bukan menjadi bukti keimanan. Tapi justru bukti kemunafikan. Mula nak sholat niku. Bukan karena manusia. Mula jenengan tidak memiliki. Bukan karena ewuh pekewuh. Aku narak sholat rikuh kambik Pak Bardi. Keliru. Sholat niku rikuh mbek Gusti Allah. Karena Gusti Allah niku mentelengi panjenengan tiap saat. Saestu. Selama jenengan ambekan niku dipendelengi tentang kewajibannya. Nak wis mati ya ora dipendelengine tentang kewajibannya juga. Kita bahas kembali ke sini. Wala yadhkurunallaha illa qalil. Urepe wong munafik niku, Pak. Ingatnya kepada Allah itu sedikit. Sesungguhnya orang munafik itu menjalani kehidupan itu ingatnya kepada Allah niku sithik. Padahal kita diperintahkan kalau orang beriman, ya ayyuhalladzina amanu, uzkurullaha dzikran katsir. Orang mukmin, wong Islam itu kudu akeh eling, kudu selalu inget kali Gusti Allah. Tapi nek wong munafik di sini, ya dzkurunallaha illa qalila. Wong munafik niku sedikit ingat kepada Allah. Niki ciri-ciri wong munafik menurut kalimat ini. Nak lara eling ya Allah, ya Allah. Nggih. Loro kabeh ya Allah. Engko mari bar. Lungone ora ning masjid dan mancing lah dan jalan-jalan nggih. Anten niku. Niku ciri-ciri, Pak. Lah nuwun sewu. Mbok menawa kita mboten ngrembug sedulur ning kono. Ngrembug awake dhewe. Nah aku mengko nggih marane ning masjid gur nak susah. Gur nak lara nuwun sewu nggih. Ya berarti aku wong munafik. Betul? Nah aku moro nang masjid, ya, nak susah, nak bingung, nak rak duwe duit, sholat. Bahasa mengku ora ana masalah, awake sehat, duwite akeh, nggih. Males sholat. Ana wong kaya ngono. Nun sewu, itu ciri-ciri orang munafik. Ciri-cirinya banyak, Pak. Makanya nak dibuka ayat lain, di antara ciri-cirinya orang munafik ini wah banyak. Tapi kita mau fokus kepada masalah sholat. Jadi ciri-ciri orang munafik niku apa? Gitu. Kemudian bagaimana, Pak? Kenapa toh Gusti Allah niku kok melarang jenengan nyolati wong sing males sholat? Ngoten ta? Nek ana wong males sholat, nek kula males sholat, mangke jenengan kula mati to, sampean ora entuk nyolati kula. Paham? Nek jenengan mangke ningali kula, mirsani kula, wah iki males salat iki. Pas males salat. Mati. Nun sewu nggih. Kalau dikaitkan dengan masjid, pas males lunga masjid, mati. Aja disolati. Karena ciri-cirinya orang munafik juga males lunga
Mangke dibukake nggih. Dibukake ayat iki. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Sak temene wong sing seneng ning masjid niku adalah bukti bahwa dia orang beriman. Niki Al-Qur'an. Mangke Kanjeng Nabi ngendika, nek ana wong lanang seneng ning masjid, kamu harus bersaksi nanti di hadapan Allah bahwa dia orang beriman. Nah, ana wong lanang ora tahu lunga masjid padahal wayahe salat. Kamu harus bersaksi bahwa dia orang munafik. Hati-hati loh Pak. Niki golek ilmu untuk bersikap tegas terhadap diri sendiri. Aku harus tegas sama diriku. Nah aku kok males sholat, males berjamaah, aku orang munafik. Wis ora usah ngembuk wong liya. Lah sampean kan wedi dadi wong munafik. Nggih. Nah ana wong ora wedi ya terserah. Karena resikonya orang munafik begini Pak. Lihat. Pertama nih Pak. Allah itu sejak awal sudah menetapkan orang munafik itu dengan kalimat yang mengerikan. Lihat ini. Ya. Wa adallahul munafikin wal munafiqat wal kufar naro jahannam. Sesungguhnya Allah sudah menjanjikan, sudah memutuskan, sudah membulatkan tekad. Gusti Allah niku wis tak palu bahwa orang munafik tempatnya neraka jahanam. Lah terus sampean meh nyolati percuma. Nggih, wong males salat, mbok salati. Percuma. Pertama sampean dosa. Dosa sampean. Kenapa wong nek ana wong mati kok terus nyolati, ngelayat ning kubur, kenapa tujuannya apa? Dapat pahala toh? Kita teliti ya. Pahalane wong nyolati wong mati itu satu bukit. Pahalane wong layat tekan kuburan satu bukit. Nun sewu. Dibandingkan dengan pahalane wong salat sunah 2 rakaat qobliyah subuh. Khairum minad dunya wa ma fiha. Dunia dan seisi gunung loro tok. Mbok senengi. Lah nek sampean niku seneng layat. Nggih, seneng nyolati wong mati. Apik, pahalane loro. Tapi jenengan ora seneng salat qobliyah subuh tok niku. Rugi mboten? Apa meneh ora seneng salat subuh. Ayah sampean. Itu ada kandungan makna seperti itu, Pak. Kita ini disuruh ngoyak salat qobliyah subuh daripada ngoyak layat wong mati niku. Lho salat qobliyah subuh niku pahalanya khairum minad dunya wa ma fiha. Keterangannya wonten, Pak. Wonten, keterangannya wonten. Jadi Allah itu sudah wanti-wanti, ya wa adallahu munafiqin wal munafiqat wal kufar. Nah niki, Pak. Wong munafik niku setara kebencian Allah, kemurkaan Allah terhadap orang munafik niku sama dengan orang kafir. Niki kalimat Quran. Niki tafsir loh, Pak. Wa adallahul munafiqin wal munafiqat wal kufar. Allah itu sudah mengancam orang munafik lanang wedok dan orang kafir dengan neraka jahanam. Jadi alamate wong munafik niku lanang wedok jahanam alamate. Sampai nak goleki sampe ning akhirat. Lho nun sewu mbok menawa. Nggih niki sisipan mawon. Aja goleki wong munafik iki jahanam. Nanti ada ayat Al-Qur'an alamate ning sing paling ngisor. Min dari asqori minan nar. Innal munafiqin min dari asqori minan nar. Sak temene wong munafik niku nak mbok goleki ning neraka ning dhuwure ora iso. Yen ana ning ngisore. Nun sewu, neraka itu neraka. Niki nak bahasane niki nun sewu. Niki bahasane rada tegel niki intip. Tapi niku mboten keliru lho, Pak. Memang bagian ngisor iku kan intip. Nggih, niku lho. Nah intip kok neraka ya Allah, Pak. Sampeyan niku intip sego mawon kadang ora gelem. Lah sampeyan malah dadi intip neraka. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nah, jadi begini Pak ya, kemudian saya lanjutkan. Khalidina fiha. Wong munafik niku padha mek wong kafir kekal di neraka jahanam. Terutama orang munafik yang jenis meremehkan sholat, meninggalkan sholat. Karena meninggalkan sholat ini Pak kafir. Ada hadis mantaraku sholat kafaro. Wong nak wis ninggalke sholat kafir. Pak kapan ninggalke sholat? Nak niki wau kula, contone kula nggih. Nak contone sampean mengko gelo. Nah aku mau isya ora salat, terus turu, ketemu subuh. Sampai subuh tadi saya kafir posisinya. Ketika azan isya, tek,
Kula wis mulai males nih, ora salat isya. Terus ketemu subuh, kula kehilangan isya. Waktu azan isya sampai subuh saya posisinya sebagai orang. Karena saya meninggalkan sholat isya. Dan nak subuh mengko aku sholat. Imannya kembali. Jadi wong mukmin meneh. Tapi saya punya dosa besar. Meninggalkan sholat isya mau. Lah niki bejo nak kula wau sholat isya. Terus kula sholat. Berarti saya orang mukmin. Lah cilaka kula wau kula sholat isya to. Kula mboten sholat isya. Terus aku keturun mati. Iya niku. Iya niku. Nah, niki. Itu dalam tanda tanya besar, Pak. Kalau kita tadi ketika tidur, ya males kalau mau kesel, ya mungkin rada aman. Tapi nak jenengan mau ketika turu, wah aku ngantuk kesel bu, kerja ya ngono kaya ngono kerjane. Lah terus piye Pak kowe? Wis aku tak turu sik wae. Tapi aku yo jane kepengin isan, les turu, bejo lumayan. Isih duwe rasa kepengin sholat. Lah nak niki lho, niki ana wong, wah kesel ya turu ah. Lho kowe iso paham, mbuh lah bar. Ana kalimat mbuh bahaya, Pak nun sewu nggih. Jenengan niku muni mbuh tok niku dadi persoalan serius. Nggih. Karena Allah itu Pak mendengarkan kalimat-kalimat meskipun sekedar mbuh niku dinilai lho Pak. Kok sampean mbuh niku wau nyepelekke isa. Wah, nak Gusti Allah purun diampuni. Tapi nak Gusti Allah pas gelo. Wah, bar. Karena Allah itu menyiksa yaghfiru mayyasha wa yu'adzibu mayyasha. Gusti Allah nak gelem ngampuni mergo pertimbangan Allah Maha tahu diampuni. Tapi kalau Allah Maha tahu, menyiksa, disiksa sampean. Mula ninggalke salat niku wedi. Karena dikhawatirkan begitu ninggalkan salat itu kita jatuh kepada kekafiran. Malese munafik ninggalke ini kafir. Males cok niku. Wah aku jane ya pengen salat, tapi aras-arasan niku pun berbahaya. Salat niku kudu semangat, Pak. Harus semangat. Dilanjutkan nggih Pak Dik. Wala anahumullah. Orang munafik itu sejak awal sudah dilaknat oleh Allah. Wala anahumullah. Dilaknat niku dinapake dikutuk. Wong munafik sing males salat niku orang terkutuk. Pak gilani Pak. Nyun sewu nggih. Sakjane kula ngregel niki. Walahum azabun muqim. Dia akan mendapatkan azab yang kekal. Niki Quran ini. Rasulullah bersabda, ciri-ciri orang munafik 3. Dusta. Bila berkata dusta. Nah, ana wong seneng ngapusi munafik. Melu ngondi Bu blonjo. Nggih, padahal mampir wong tanggane kiwa. Berarti ibuke niku nak bolak-balik ngono munafik. Seneng ngapusi. Kalau diberi amanat khianat. Suloyo diamanati. Kowe mengko Pak, tulung ya Pak. Jamaah ning kene apa? Imam ning kene terus ndak ada alasan yang jelas. Banyak sekali Pak, amanat itu banyak sekali. Ya, berkata dusta diamanati, kalau berjanji dia ingkar. Ana wong janji, sering ingkar. Wah, ini ciri-ciri. Janji itu ndak boleh diremehkan, Pak. Kita disuruh berkata yang benar. Maksudnya, nak kowe janji tepatan no. Nah, ini. Nah, kemudian ini yang terakhir masih Al-Qur'an, Pak. Niki loh. Allah berfirman, "Istaghfir lahum aw la tasfir lahum in tastaghfir lahum." Ada kalimat istighfar ping 3 disebutkan oleh Allah 3 kali. Kamu memohonkan ampun untuk orang munafik. Niki Gusti Allah ngomong, kamu mohonkan ampun atau kamu tidak mohonkan ampun bagi mereka sama saja. Maksudnya, nak ana wong munafik niku. Mbok dongake mbek Gusti Allah mbok jaluke ngapura. Apa ora mbok jaluke padha wae. Maksudnya, ora ana hasile mbok jaluke ampun niku. Nah, dipertegas lagi oleh Allah, 70 kali kamu memohonkan ampun orang-orang sing males salat niki. Kemudian mati. 70 kali. 70 dina mbok slameti. Munggo ngono ukurane.
Pak, bapakku mati. Engko 70 bengi ya, nak bar maghrib. Itu percuma. 70 tahun percuma. Selamanya percuma. Mata abadan. Begini. Berarti dadi wong. Berat. Niki Pak. Lahum sab'ina marah. Mbok dongake ping 70 percuma. Karena apa? Falan yaghfirallahu lahum. Karena Allah sudah memutuskan aku tidak akan memberi ampun kepada orang munafik. Niki sudah keputusan. Wis aja dijawil-jawil meneh Gusti Allah ngono lho. Ki aja njungu, aja njaluk, aja percuma. Karena apa? Allah sudah menetapkan falan yaghfirallahu lahum. Aku tidak mungkin memberi ampun. Zalika bi annahum kafarallahu bi. Diulangi lagi Pak, karena dia sudah kafir kepada Allah dan Rasulullah. Wallahu la yahdil qaumal fasikin, dan Allah tidak akan memberi hidayah kepada orang-orang fasik, munafik, jahat. Bapak Ibu, berat toh? Pak, kula niki materi berat. Tetapi amanatnya Allah itu harus sampaikan. Mbok kilo enak, kula niki nyampe gini iki. Mboten enak. Kula niki mengko nangis salat tobat. Ya Allah, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan niki kalimatnya Gusti Allah toh diterima, nyentel, bukan malah bingungi. Ana wong niku dikai materi iki malah bingung. Dikira kita itu menyampaikan sesuatu yang mengganggu, yang merusak. Wong mati ora entuk salati. Lha sing ra entuk si Allah. Kula niku gur bacake Quran. Nggih. Mboten terus nglarang-larang. Niki Quran sedaya, Pak. Mudah-mudahan bermanfaat nggih. Dilarang nyolati orang munafik. Sampai namanya golek ganjalan, tahajud. Salat tepat waktu. Aja golek ganjaran, salat jenazah, nglayat. Ganjarane sithik. Tetapi nak jenengan niki. Tetapi nak jenengan ketok wong iki sregep salat. Sregep lunga masjid. Sampean mboten tertarik nyolati ketika dia mati. Kalau tak matur nggih, dosa jenengan. Paham? Nun sewu nggih. Mangke sapa ki sing tak tunjuk, nggo contoh. Mengko nak Pak niki sedo. Pak Sis, kok aku ora duwe krentek pengen nyolati, padahal Pak Sis niki. Nak ning masjid kita ketemu. Nak duwe ora duwe krentek nyolati. Dosa sampean. Paham? Tapi nak ana wong sing mati sapa? Wah, ora tau ketok aku ning masjid. Tulung mikir nak menyolati. Mikirnya ngeten lho. Aku kok kan biasanya sampean riko. Nun sewu, sing mati misale RT apa RW. Nggo contoh to. RW, waduh, RW ini mati, mosok aku rak nyolati. Nggih. Malah sampean ribut golek amplop kok ya ora? Ora gur nyolati tok, bingung golek amplop. Nggih, nglebokke ijo jabutne ganti biru. Ya ta? Ya ta? Kan riko pengen situ. Jabutne ganti apa? Bingung. Ana wong mati. Tapi ana wong wayahe salat ora bingung. Ana azan ora bingung. Ana wong mati bingung. Keliru, Pak. Al-Qur'an itu ya, kalau Anda mendengar azan, Anda kudu teratapan melayu lunga masjid. Bukan ana wong mati malah bingung. Ana wong mati delok sik, pikir sik, sing mati sapa? Lah nek ana azan aja mikir. Lho nek azan mikir. Ana azan Allahu Akbar. Wah, mengko imame Pak Faisal wegah aku. Lho ana apa ngono? Ana. Lho ya ana to. Imame sapa kae? Wegah aku. Ya. Pindah masjid kono. Ana apa ngono? Males salat ning omah wae. Ana. Lho macem-macem, Pak. Kahanan orang nun sewu lho, macem-macem. Keliru. Nah, ono adzan aja mikir, melayu imame sapa wae ora peduli. Sing penting berjamaah. Berjamaah niku 99% diterima. Menurut jumhur ulama. Nggih, nek ora duwe niat ngaco mawon imame niku nuwun sewu. Nah, imamnya ora duwe niat ngaco, betul-betul dia meskipun banyak kekurangan, tapi jamaah diterima salat semua. Sing bodho diterima nuwun sewu.
Sing bacaane salah diterima. Tapi nak salat dhewe-dhewe, Pak, kula badhe matur kali jenengan nggih. Ana wong niku wah ra genah uripe. Golek sangu akhirat, kepengin entuk sithik. Seneng entuk sithik. Salat niku golek sangu akhirat lho, Pak. Kepengin mboten nak entuk selawe, entuk 17. Lah kok ana wong ana azana entuk siji ra apa-apa salat dhewe. Salat dhewean niku kan pahalane siji. Lah kok meneng wae lho. Piye? Sampeyan niku mboten gelo. Dihadiahi siji. Kerja dibayar 1 juta kok seneng. Keliru ta? Kerja ning donya dibayar 1 juta, ya mau. Apa meneh ning akhirat. Niku lho. Bapak-bapak, kok menawa niki rada gedawan. Kula nyuwun ngapura sing kathah. Nak diteruske, suwi meleh. Lah kok kula matur nuwun, nggih, mudah-mudahan bermanfaat. Paling tidak untuk diri sendiri. Mboten meh woro-woro, kowe munafik, mboten. Kita harus bersikap tegas kepada diri sendiri. Syukur kewajiban jenengan terhadap keluarga. Ku anfusakum wa ahlikum. Nak mbek bojo ya mesti tenan. Bu, mau nak mati tak salati. Tapi sing sregep salat. Lho, lha syarat niku. Masih mbek bojone ya ngoten. Nggih, masih mbek anake ya ngoten lho, piye lho. Lah nek sampean terang-terangan, kula matur mbek anak, kowe narak sregep kowe engko narak sregep salat, aku dilarang nyolati kowe lho. Mbek anak niki. Kayak ngono. Enggak. Enggak. Ora ndongani gur ora runtung tok. Nggih. Nggih. Lah kula tak takon ya. Lah niate sampean nopo ngono niku? Wis. Ibadah sosial. Ya. Monggo. Nggih. Tapi sampean paham, ora entuk ganjaran. Lho, Pak nggih, sebabe mau piyambake matur. Sing diterke sinten? Lah nggih ngono lho, paham to? Nah, lho jenengan kok niki jenengan matur kados ngeten niki. Wong duwe utang mbek wong to, ora entuk disolati to. Apa meneh utang mbek Gusti Allah. Lho nun sewu lho. Ini dalil akal harus dibuka, dalil naklinya. Ana wong niku utang 1000. 1000 niku murah. Aja salati. Lah iki ana wong utang salat nek Gusti Allah. Salate ora gur pisan. Hargane salat 1000 apa 1 juta? Hargane salat qobliyah subuh mawon khairum minad dunya wa ma fiha. Harganya qobliyah subuh niku, Pak. 1000 miliar luwe. 1 triliun luwe lho. Masa sampean niku mboten kepikir kepengin salat qobliyah subuh. Ya Allah, Pak, kono ya wong niku mboten kepengin diiming-imingi donya saisine, ora kepengin. Berarti dia bermasalah imannya, Pak. Berarti enggak layak disebut orang mukmin. Kenapa? Dia belum belajar. Nggih, belum belajar, ora ngerti hikmah. Padahal kewajiban wong mukmin belajar. Meh takon meneh. Nak sampean takon tambah suwi lho. Mboten napa-napa. Kula ngelingke lah wis. Mboten napa. Nggih. Mboten napa. Loro telu mboten napa. Kula ne mboten napa. Nggih. Sampai sakniki. Oh, enggak. Berarti ceritanya cerita riyen. Monggo. Nggih. Nggih. Saged. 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 Nggih. Saged, Pak. Pun buat saged. Islam niku nuwun sewu nggih. Islam niku agama paling mudah. Paling mudah. Nggih. Mboten badhe banding-bandingi mbek agama liya. Mbek agama lain. Islam niku paling mudah. Sing ngomong Gusti Allah. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Aku akan membuat kemudahan, bukan sulit. Sampeyan mbok salat mbek ngadeg mergo lara. Mbek nunggu. Mbek ngelekar, mbek gedep-gedep. Gampang. Langsung. Nggih. Nggih, Nabi salat niku mboten bingung tentang kiblat to. Dik numpak unta wayahe salat, langsung salat. Ora terus untane kiblate ndi to unta mboten. Kula nak ning sepur ning pesawat. Ning pesawat bareng rombongan haji niku, Pak salat kiblate ndas. Pokoke salat Allahu Akbar. Nggih, tayamum. Ora ana banyu tayamum. Nggih, kampil.
Jadi Islam Pak, ojo digawe angel. Udah, tidak ada alasan kita. Tidak ada kecuali kita memang tidak niat jadi orang Islam nun sewu. Kabeh jadi angel. Nah, ya toh. Iya, niat. Nah, mudah-mudahan bermanfaat Pak. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.